to są fragmenty naszych panelek. Któraś tu, to bodajże ta jest chyba z 4. cylindra i wygląda na to, że to ona stukała. Ten tłok myślę, że dostał wpierdziel już później, jak już brakło oleju. Blok, no można powiedzieć, że śmietnik. O, głowica jest w bardzo ładnym stanie, więc można powiedzieć, że coś przeżyło i nie są uszkodzone wałki